Unang be tabaca i holan hata, langsung ma talanjuthon pasahat boras i. Masuk ma urutan ni Ompu Tiro, Ompu Raja Dalan, salpu i pinompar ni Ompu Tompaon na jolo Ompu nai. Laju ma na jolo Ompu nai, Ompu Sabuan, Ompu Maromba, Ompu Pitonggang. Masuk ma hamu angka amang i manjala. Hulahula, hulahula nami Sinaga na sian Sirait. Ala nunga hupasahat hami tandok tu bona ni hasuhuton raja nami, hujouhon hami ma acara tu hamuna pasahathon parbue ni holong, i ma boras na sipir ma tondi. Songon i ma nang hulahula nami Tamba, sahali masuk ma hamu angka raja nami. Hami ma sude boru nami, boru na tu Raja Dalan, dohot boru na tu Sombaon. Songon i ma nang boru ni Ompu Pinggan na tinggal na di Muara Aom dohot na ro na di luar ni Muara Aom. Laos dison ma boru na tu Sombaon, dison ma pamasukna. Nunga bela si Kombe Saboru. Ma haroro nami di na manjunjung eme na marlundu boras pir, angka nantulangmu, angka hulahulamu. Asa sahat tu hamu angka amangboru, las ma rohamu, ro ma hami jalo hamu ma haroro nami, hulahulamuna marga Sinaga dohot marga Tamba, rap dohot angka paribanmu, angka boru nami, saluhutna rombongan nami na ro sian Samosir. Nuaeng pe borhat ma hita. Kasih Tuhan sungguh besar, kasih Tuhan tiada terhingga. Lebih tinggi dari gunung, lebih dalam dari samudra luas. Dia penolong yang sungguh setia. Dia menebus manusia. Santabi godang ma di loloan na jagar, loloan na marlas ni roha. Di ari na uli, di ari na denggan, di taon na nihalashon ni Amanta na martua Debata, raja nami, nunga dapot di tingkina adong sada ni roha di angka haha on, pinompar ni Ompu Pinggan na sangap i, tarlumobi pinompar ni Ompu Ratua. Panangkokhon sian pembusukan mambahen tu na umtimbo saring-saring ni namborumuna i dohot ibotomuna i. Dapot ma di tingkina amang, dison ro hami amangborumuna pasahathon sipanganon las ni roha. I ma di juhut na marsaudara, dohot indahan sipalogot, dohot mual sitio-tio. Raja nami, molo tung pe adong humurang dison, unang pola manarita hamuna. Alai molo tung manarita hamuna, manarita di na uli ma. Asa anggiat boi umbalga sian on pasahaton nami tu angka ulaon na ari-ari na mangihut. Asa jagar ma dohonon songon na nidok ni natua-tua. Asa tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Dison hupasahat hami sipanganon tu jolomuna tu adopanmuna. Debata ma na manggohi pasu-pasu tu hita dohot angka silas ni roha di na marhula-hula marboru. Songon i ma rajanami di hata ni sipanganon naung hupasahat hami tu jolomuna. Horas ma jala gabe, tajalang ma hula-hulanta. Namborunami, di pomparan ni namborunami naung tapatangkok nangkiningan i tu na umtimbo, na umtimbo. Laos songon i ma di hamuna saluhutna angka na martinodohon, angka amangborunami dohot angka iberenami. Suang songon i dohot di ompumuna martinodohon nangkiningan i, di ompu pinggan i ate, dohot di angka iberenami. Nangkining nunga tangkas hujalo hami, huparsaulihon hami, i ma marhite-hite tudu-tudu ni parjambaran na pinasahatmu tu hami angka amangboru. Gok las ni rohanami manjalo i. Saonari pe ro ma hami muse mandapothon hamu pasahathon indahan las di atas pinggan na hot dohot dengke simudur-udur. Boasa ma antong, Amanta Debata, hot ma hasadaon di hamu, hot ma pasu-pasu ni Debata. Jala las ma partondionmu, pasu-pasuon ni Amanta Debata tu angka tingki na mangihut i. Laos songon i ma dengke simudur-udur. Boasa ma antong, Amanta Debata, marhite-hite dame na sian Debata, mudur-udur ma hamu tu dolok, mudur-udur tu toruan, sude hamu pomparan ni angka amangborunami rap dohot angka ibeberenami. Angka amangboru, pasahatonnami ma dengke simudur-udur on, dengke na mokmok na mandilak-dilak ni batu. Asa anggiat boasa, Amanta Debata, tu angka joloan ni ari on, tongtong di hamu dapot hasadaon, dapot angka dos ni roha, hagabeon, hamoraon dohot hasangapon. Dohononnami ma hata parpudi, asa tiktik na tinopa, tali golang baen langguna. Dibolos tu sadia indahan las dohot dengke simudur-udur na hupasahat hami tu hamu, ba Amanta Debata ma manggohi godang pasu-pasu. I ma tutu. Sidok boti ma hami angka amangboru. Mauliate ma di raja i, hundul ma raja i, asa marsipanganon hita. Di hamuna raja ni parhobasnami, padalan hamu ma susi tangan, las sekalian ma dohot indahanna. Dorang so na pinangido ni raja, amangboru nangkiningan i, di angka pasu-pasu na marudut sian hami hula-hulamuna, parhitean ni pasu-pasu sian Amanta Debata. Mauliate ma di hamuna hula-hulanami, raja i Sinaga na ro sian huta Sirait Samosir, dohot hula-hulanami Tamba rap dohot tulang rorobotnami dohot angka paribannami. Rajanami, na marbonsir ma tutu, i ma ulaonta di bagasan sadari on, na manghehei namborumuna sian ruang pembusukan. Tabaen ma tutu nangkin namborumuna i marsisulu ari. Laos tapatangkok ma i tutu, rajanami, tu inganan na umtimbo, tu inganan na umsuman. I ma di tambang naung pinabuba ni amangborumuna pomparan ni Ompu Pinggan, naung nihorjahonna di taon-taon naung salpu. Ala i ma rajanami, di na hundul hita di pogu ni alaman on, i ma di pangantaran ni anak, parembasan ni boru gabe, di jolo ni jabu na marampang na marjua, sigomgom pangisina. Rajanami, nunga mahap hami manganhon sipanganon na pinasahatmuna i, adong hata ni natua-tua na mandok, asa binuat ma timbaho binaen tu salean. Horas ma hami tutu na manjalo, songon i ma hamu na mangalean. I ma di hata ni dengke na mokmok, rajanami. Songon i ma nang di juhut na marsaudara, indahan sipalohot dohot mual sitio-tio rap dohot niadopan, rajanami. Tung songon i pe nangkin i na boi tarpasahat hami tu hamuna, tudu-tudu ni sipanganon manang juhut na marsaudara, sotung manarita raja i. Tung songon i pe nangkin metmetna manang bolonna, alai molo tung pe manarita raja i, manarita angka na uli ma, manarita angka na gabe. Asa jagar ma tutu dohonon songon na nidok ni natua-tua ompunta si Raja Batak, asa tintin ma na tinopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia sipanganon naung tapangan i angka rajanami, dohot dengke naung pinasahatmuna tu hami, nunga taruli tondinami, las roha ni badannami manganhon i. asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon naung tahalashon i, Debata ma na manggohi pasu-pasuna di hita na marhula-hula marboru. Asa siangkup ma raja nami, udur songon na mardalan, hombar tu angka pangkataion nami nantoari dohot na tinongos ni tondimu on, i ma ianakhon ni namborumuna i. Adong do mamboan parbue holong raja i marhite ulos sitorop rambu. Tajalo ma, tajalo ma. Boa ma tuson amang. Tajalo ma urat turi, mambabiar hatu lambungkon. Baen tampukna i tu hula-hulanta. Jadi di hamuna hula-hula nami, raja i Sinaga, rap dohot tulang rorobot nami, tulang ni dainang naung tapanangkok nangkin. Dison ro hami ompung doli pasahathon tampuk ni napuran nami di atas ni pinggan na hot dohot parbue pir, ditamba na ringisit soara na tinopa ni pamarentanta. Asa hot ma tutu parsaulian, pir ma tondi nami mangalului ngolu siganup ari angka pinompar ni namborumu na di huta dohot na di pangarantoan. Jala tu tiona ma angka pansamotan sijaloon nami tu angka ari na mangihut. Ompung doli, pasahaton nami ma tu hamu tampuk ni napuran nami, napuran na rata, solom-soloman ni amanta raja dohot inanta soripada, dohot ringisit soara sipalas roha ni amanta raja dohot angka inanta soripada. Tung songon on pe na boi tapasahat hami raja nami, adong hata ni natua-tua na mandok, asa sahat solu toho ma i tinogu tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami tampuk ni napuran nami tu hamu. Horas ma hami saluhutna amang borumuna, mamasu-masu ma nang raja i tu hami angka gellengmuna. Botima, tapasahat ma. Tajalang ma tulangta. Ndang marsitaripa. Na huontang hami Sinaga dohot Tamba nang songon i nang tulang rorobot nami, rap dohot angka pariban nami, tongtong hamu di bagasan hahipason mandapothon hami. Alani i ma raja nami, ompung doli, di angka ringgit sitio soara na hupasahat hami tu hamuna. Martangiang raja i tu adopan ni Debata, asa boi umbalga sian i pasahaton nami tu angka ari na mangihut. Las rohamuna, taruli hami dipasupasu. Alani i ma raja nami, taringot di parbue ni holong, manggohi angka na uli dohot angka na denggan i tu na tinongos ni tondimu on. Hupasahat hami ma tu hamuna. Gabe ma amangboru, naeng pe tutu dos ma rohanta manggohi parhitean ni pasupasu sian Amanta Debata sian hita hulahula tu pinompar ni angka namborunta. Hubaen ma hita. Lae nami, bere nami, angka ibebere nami, pomparan ni namboru nami naung tapatangkok nangkiningan i. Laos songon i nang di hamu angka na martinodohon na marhahamaranggi. Jadi andorang so sahat ulos sitorop boruna amangboru, hupatording hami ma jolo ulos na naeng sipasahaton nami. Tolu anak ni namboru nami, tolu boruna, ris ma sada be tulang, ganup ma sada be. Jadi parsanggongan ma manang parpunguan hatopan tu angka pahompu nami tubu ni sian anak. Na uli tulang, na uli. Parpunguan ma tong tu angka pahompu nami tubu ni sian boru. Gabe tulang. Masuk ma muse tu na martinodohon hatopan, hatopan. Pomparan ni Ompu Maya. Ia, pomparan ni Ompu Maya, sada ma tu ibotona. Gabe tulang. Ia, masuk ma muse parpunguan manang parsanggongan tu parsadaan di namboru, amangboru nami Ompu Pinggan. Na uli tulang. Sada ma muse tu ibotona. Gabe tulang, gabe. Baru ala tangkas tong do poda mior raja nami. Songon na nidokmu nangkiningan i, uli na ruma i ture dohot rabungna. Uli ulaon ni halak Batak i, pinature ni raja panuturi manang na maniroi. Sada ma annon tu raja panuturi, raja paniroi. Mauliate songon na ginoaran nami, ala ditogihon damang on do hami angka na martinodohon manang na boha pe. Gok rohamu annon molo hupasahat hami ulos holong sian hami, tanda ni na sisada ulaon hami dohot bona suhut bolon. Baru pasahaton nami ma annon muse tu raja i hulahula nami, Raja Sitohang. Pasahat ma muse tu laengku, Amani Martina. Amani Martina. Jadi sada i sorpi ma, sorpi ma uda. Pasahat ma tu namboru Sirotua. Ala ho do siangkangan singkat ni ina di hamu. Gomgom on jala pasahat tu anggim. Pasahat ma tu boru siangkangan. Pasahat ma boru. Pararitonga. Parsijantung, ndang ro ate. Isorpi ma, isorpi. Isorpi. Pararitonga isorpi. Ndang, ndang. Ah, parsijantung. Pasahat annon da tu angkangmu. Baru ro ma ibotongku Sirawa. Ampehon. Tu pahompu sian anak. Jadi mana sida? On ma. Ya. Pahompu tubu ni anak. Masuk kamu sudah. Masuk. Masuk kamu sudah, sudah. Oh, satu semua. Parpunguan do da. Parpunguan. Parpunguan tu pahompu tubu ni boru. Pahompu sian anak, pahompu sian anak. Pahompu sian boru dia. Pahompu sian boru. Masuk kamu, masuk. Masuk kamu, masuk. Di kopi ini kan? Tu pomparan ni Ompu Maya. Anak. Berbalik kau, berbalik. Daompung Ompu Tua Sinarang. Baru tu boruna, boruna. Ado, boruna, boruna sada. Tarjongjong hamu ama Nindo, togihon angka paribanmu. Nunga? Masuk ma pinompar ni Ompu Robin. Sada ma tu pomparan ni Ompu Robin, Atopan dohot boruna. Ro hamu Sinaga, Ompu Pael. Kan ndang boi ulosan. Uduti lae. Boi ulosi Ompu si Pael i. Di hamu angka damang dainang pomparan ni daompung Ompu Sob. Alai i do tong. Sinaga i do tamba. I do? Tamba Sinaga, Sinaga tamba. Gabe tulang. Jadi molo sada hajongjongan pe hami, sa-Sinaga dohot tamba, uli ma rohamu atik hamu. Di las ni rohanami, dison adong do tarpatupa hami parhitean ni tangiangnami tu Amanta Debata marhitehon ulos na ganjang sitorop rambu, tarsongon on ma partordingna. Sada ma annon parpunguan tu anak, sada parpunguan tu boru, sada parpunguan tu pahompu sian anak, sada parpunguan tu pahompu sian boru. Opat ma. Sahat ni solu ma tinogu tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tingki on tu hamuna. Digomgom tondimu ma parhorasan panggabean. Ima tutu. Pasahat hita ma parpunguan. Dari dosa. Sungguh Dialah Raja di atas segala raja. Segala puji dan hormat bagi-Nya. Terima kasih, Bapa, kasih-Mu tak berkesudahan bagi kami, umat manusia. Terima kasih, Bapa, atas segala pertolongan-Mu. Biarlah segala makhluk memuji kebesaran-Mu. Dapot do di hamu angka amangborunami Raja Siregar, songon nidok ni natuatua, asa tampulak ni Simanganding di atas na pangiringan. Horas hamu na marhahamaranggi, jala tongtong hamu masipairing-iringan. Ima tutu. Dohononnami ma tu hamu angka amangborunami saluhutna, asa andor hadung hami na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu angka amangboru, angka namboru patogutogu pahompu, sahat do na tangkas marnini jala jala marnono. Ima tutu. Asa tio do inna aek sumur, patar amak di bungkar. Pasahat tong Amanta Debata, dilehon ma di hamu saluhutna angka amangboru nami ganjang ni umur. Suang songon i dohot sitorop ni pinompar. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bonteanna. Nunga sahat angka ulaon na uli, angka ruhut sian hami hulahulamuna. Hite ni tangiang nami, digomgom tondimuna ma parhorasan dohot panggabean. Songon i ma amangboru sian hami hula. Rap dohot angka hulahula nami di angka na marhahamaranggi tong na sasirai dohot na undahan na nidapot ni raja i, tulang nami Sinaga na adong di muara on, rap dohot tulang rorobot nami. Raja nami, andorang so ampu hami hata na uli hata na denggan, asa tangkas hami raja nami pasahathon somba nami tu hamuna. Ima. Gondang ma di loloan na pinarsangapan di hita saluhutna pinompar ni Ompu Somba Onoloan, boru dohot berena. Suang songon i nang di hamu raja ni hulahula nami dohot di tulang rorobot, tulang raja i Sitohang. Raja nami, molo tung pe hupatupa hami ulaon na patangkok saringsaring ni namborumu, na patangkok saringsaring ni beremu, raja nami, ndang na ala ni na manindangkon na adong hami raja nami, manang na ala ni bagak ni botohon. Alai na taringot do hami raja nami di poda ni angka daompung dohot damang tu hami. Dohot asa sangap namborumi beremi binsan di ngolu nami on. Jadi alani do raja nami, molo tung pe so singkop hami tarlumobi di haradeon, tarlumobi di pambahenan, sai asi ma roha ni Amanta Debata raja nami, molo tung pe adong hupasahat hami songon parbue ni tangan nami manang tanda ni holong nami tu hamu saluhutna holong ni hulahula nami. Raja nami, marsomba 10 jari-jari simalulung, pa-11 simanjujung. Molo tung pe on na boi na tarpasahat hami songon na pasangap hamu saluhutna holong ni hulahula nami. Raja nami, boan hamu ma hami di tamiangmu, asa anggiat arian sogot boi pasahaton nami dope na umbalga sian on, na baen pasangaphon hamu saluhutna raja ni hulahula nami, songon i nang tulang rorobot nami. Sai boan hamu ma hami di tamiangmu, adong dos ni roha di hami, dapotan parsaulian, dapotan parsangapon, asa boi hita pajumpang tong di ari na uli, di ari na denggan, di angka ulaon silas ni roha. Botima. Ada sude do hami amangboru? Mardalan ma hamu da, manjalang nangkin hami sude ah. Olo. Masih pasoran dame hita. Olo. Horas ma namboru. Tarpudi ma tu tulangta baen. Eh? Tarpudi. Nga parjolo. Ai ma, tu di sini ba. Marpakai de molo pudi. Dia anak apa, main tai bos, ah, bui paru main tata tubuh sini. Ya, bah, ada orang gaulinan ya. Udah lah, yang bersaudi itu orang saya dipatok. Baru do satu so. Taranop pe. Bah, di mardalan ma hulahulanta. Sinaga na tinggal di bona dulu ko. Ai do dak pola inna. Persoalan do. Ai ni adu do asida. Balaro tangan. Bapak tua ya? Bapak uda. Bapak uda. Nang di hamu angka damang dohot dainang, molo tung pe songon on na boi baenonku jo saonari palas rohamu, ba pos rohamu. Tongtong hamu ma muara rekot, muara parut. Kasih Tuhan sungguh besar. Kasih Tuhan tiada terhingga. Lebih tinggi dari gunung, lebih dalam. Sian hami pomparan ni Ompu Sombaon, mauliate godang ma dipasahat rohanami tu hamu tulang. Songon i ma jo hata songon pangampuon tu hamu tulangnami marga Sinaga, songon i nang tulangnami Sitohang. Mauliate ma di hita, songon i nang di Tuhan i. Hatahon hata tambahan. I ma sian hita sihombang hasuhuton da. Jadi hupasahat hami ma muse mangampu hata na uli sian pomparan ni Ompu Raja Lalang, dos ma rohamu amang. Songon i pe na boi tarpasahat nami songon mangkalashon hamu, las ma rohamuna angka amang raja, inang soripada, di hamu tarlumobi raja ni hulahula nami. Asa huampu hami ma hata na uli, hata na denggan, asa aek sisioraja ma i binahen tu hionghiong. Hata pasu, hata na pinasahatmuna i, sai manjangkon ma nang partondion. Emma tutu. Asa harbangan ma i ia dalan tu huta, balatuk i dalan tu jabu. Hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna i, tangkas ma i ampuonnami martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat solu sahat tinogu tu bontean, nunga tung tangkas sahat ulaonta apala di bagas partingkian on, sahat ma hita on saur jala gabe. Emma tutu. Hata pangampuon. Horas jala gabe. Jadi hami manghamauliatehon sude denggan ni basam dohot pasupasum naung pinasahatmu tu hami. Sai manjangkon ma partondion, sai ampe ma antong i di parsabubuan, tu nang di abaranami, tungkus ma i nang tu tungkusannami. Asa dohononnami songon nidok ni natuatua, naung 17 ma jumadi 18, di hata pasupasu gabe na pinasahatmu tu hami, tangkas ma i antong ampuonnami martonga ni jabu. Asa aek sisioraja ma niojar tu hionghiong. Di sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hamu angka hulahulanami saluhutna dohot angka tulangnami, tangkas ma i antong manjangkon ma nang partondion. Sahat ni solu ma sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat huampu hami hata gabe, hata horas, hata pasupasu na sian hamu saluhutna raja ni hulahulanami dohot angka tulangnami, suang songon i nang angka parimannami saluhutna. Sahat ma hita horas jala gabean. Songon i ma hata pangampuon sian hami, pinasahat ma tong hulahulanami. Ala sai tongtong do hita diramoti di angka ulaon silas ni roha di hita na ra maranggi, tarlumobi di hita na marhulahula marboru. Di loloan ni amanta raja, parjolo ma jo hupatorang boasa pola ingkon terjadi songon on ulaon on. Jadi sabotulna anggo ulaon on 10% pe ndang adong terencana. Alana di tingki ngolu ni amana pe nunga naeng pasahat adat anakkon tubu ni dahahang na sian boru Tamba. Sampe do adong tona ni amana tu ahu. Molo dung dia ngolungku, ho ma amang disi, disi ma baen ninna. I ma na gabe beban di ahu. Dung mardalan ma tingki, ro ma anakkon mandok tu ahu. Ingkon saut do bapa uda. Pesta ni anggingki, inna imana. Beh. On ma mambaen ahu terpukul. Jala ingkon terlaksana ma on di bulan Ramadan. Asa boi hami mulak. Tangkas taboto disi ma pararga ni tiket. Tanggal 21 pesta ni imana di Tanjung Bale. Tanggal 20 ma hami sahat jam 3 di Tanjung Bale. I ma asa adong tiket. Marbortik ma i di sangkap ni nasida di na naeng marulaon on, Ingkon ma nian bapa uda dipanangkok oma alana nga 15 taon inna. Holan tusi hian do perintahon. Sekalian ziarah. Alai ro ma muse alani medsos on angka pahompuna. Ia ompung kita udah kayaknya ada 9 tahun bapak inna. Mangkatahatai ma tong dohot angka ibotongku. Jadi molo tung pe so boi nangkaning renta sude, on ma salah satu na mambaen. Ndang tarbaen, ndang tartiti be ari, atik boha dia sogot, adong sada kesempatan. Tarsongon i ma parbortik ni on di hamu angka raja nami, inanta soripada, di hahaanggi na pinaribot nami. Jadi molo tung pe songon on, tangkas do huboto hami godang hahurangan nami di na mangulahon ulaon on. Tarlumobi ma i nangkaning di raja ni hulahula nami tulang nami Sinaga. Apalagi di dongan tubungku. Raja nami, di pinompar ni angka daompung. Molo tung pe songon ari parjolo gogo au. Alana huanggap do mudarmi do mudarhu. Alana on do sada filosofi di au. Au sugari tatangkup au gabe teroris. Molo dianalisa mudar ni pomparan ni Ompu Somba on, manang sian Ompu Sabungan Bosi na samudar do lakon on do na berkeluarga, berarti i do na tohona. Ro au holan telepon do, hubaen pesan tu ibotongku, alai songon i ma haradeon ni rohamu ro tu inganan on mangadopi ulaonta on. Di angka damang dohot dainang, asugari adong hata di ginjang ni mauliate dohononku do tu hamu. Molo tung pe hata mauliate na boi tarpasahat au pala di ombas on, asi ma roha ni Amanta Debata. Sai tongtong ma dilean di hita sada ni roha, disangophon angka pasupasuna tu hita sada asa boi hita marpungu, marpungu di angka ulaon silas ni roha, ulaon na uli na denggan. Suang songon i ma dohononku di hamu, tarlumobi di tulang rorobot. Raja nami, saporsen pe ndang adong harapanku na laho ingkon. Jala mungkin pe ra di parmonding ni dainang pe ra ndang adong pola sahat boaboa i. Sahat, sahat, lae. Sahat. Alai ndang ro. Ro. Ro do tu Tanjung Balai. Ro. Mauliate. Jadi boha ma na marsitaonon, mungkin na lupa do. Jala mungkin tamba ganteng hubereng tulangku muse ra i do i. Molo naeng on tulang, godang do pertanyaan tu au. Boasa pola ingkon sampe songon i? Puji Tuhan ma, boi tabaen ulaon on songon on. Alai tongtong dope na mangido au tu hamu saluhutna hulahula nami, tarlumobi di bona tulang, tulang rorobot nami. Buat hamu hami di tamiangmu, asa boi hami sada sauduran tu dolok tu toruan, di adong ulaon marsogot di hami, na laho asa boi hami sada pasangaphon hamu di ulaon angka silas ni roha, suang songon i di hamu angka tulangku dohot nantulangku. Tong dohononku raja nami, asugari adong hata di ginjang ni mauliate pasahatonku do tu hamu. Alai molo tung hata mauliate pe na boi tarpasahat au apala di ombas on, asi ma antong roha ni Tuhan, sai disangophon ma sude angka na uli angka na denggan tu hami, songon angka pasupasumuna i. Asa songon hata ni natuatua ma antong dohonon, naung 17 ma jumali 18. Hata na uli, hata pasu, hata na denggan naung pinasahatmu tu hami, ampuon nami ma i antong martonga ni jabu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga sahat uli denggan ulaonta on sude, sahat ma hita on tu dalan on, sahat tu panggabean jala tu parhorasan. Jadi songon i ma hata pengampuon sian hami, partingkian on hupasahat hami ma muse tu protokol. Asi ma roham di hami Tuhan, na marlaok dosa do hami. Sesa ma saluhut dosa nami na godang i. Asa tung tama jala talup hami ale Tuhan di adopanmu. mangido, manjalo pasupasu sian Ho tu angka tingkitingki na naeng ro. Di bagasan Anakmu Tuhan Jesus na manghophop hami, hupasahat hami ma tangiang pangidoan nami on. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma tongtong na mangaramoti jala mamasumasu hita on saluhutna. Amen. Horas ma hita. Parsi inganan ni dengke na motmot nang binoanmuna i, tung songon i pe godangna dohot isina, las ma rohamu tulang da, nantulang da. Gabe ma jala horas. Rap ma. Horas. Gunung lebih dalam dari samudra luas. Dia penolong yang sungguh setia. Dia menebus manusia dari dosa. Sungguh Dia